Буряад үндэһэн хубсаһа оёхо гээшэ тиимэшье бэлэн хэрэг бэшэ. Жэшээлбэл, һамган тэрлиг оёходоо нэн түрүүн зохид бүд шэлэжэ хэблээд, удаань хормойнь хуняаһа суглуулха. Уран гартай Сарюна Цыренова ажалдаа ехэ харюусалгатайгаар хандажа, үглөө бүриеэ оёдолһоо эхилдэг. Жааһаа оёхо дуратай һэм би, һургуулиһаа хойшо. Тиигээд оёдолой һургуули дүүргэһэн би, конструктор одежды гэжэ образованитайб. Тиигээд минии мамамни һургуулида технологиин багша байһан. Тиигээд сугтаа олимпиадануудаар ябадаг һэмди, НПК юумээр. Үнэхөөрөөшье Сарюна урлалда дуратай, зураашанай мэргэжэлтэй бүлын одхон басаган юм. Абань уран дархан, эжынь зурагай багша, аха эгэшэнь булта бүлөөрөө хамһажа ханза, гунгарбаа бүтээдэг. Агын аймагта суутай зохид айл юм. Гэбэшье Сарюунын нүхэр алташа дархан мэргэжэлтэй. Үнгэржэ байһан ондо Сарюуна Булад хоёр ниигэмэй хэлсээнэй хабаадагшад боложо, олзын хэрэг эрхилжэ эхилһэн түүхэтэй. Би вышивка, печатяар занимаюсь. Нүхэртөө туһалдаг гүт? Туһалдаг. Буряад узор эндэ захидаг даа. Ну, в основном буряад узорнууд захидаг. Нэрэнүүдээ. Жэлэй эхинһээ хойшо уласаймнай 2000-һаа дээшэ ажаһуугшад «Ниигэмэй хэлсээн» гэһэн түсэлдэ хабаадажа, 420-ёод сая түхэригэй гүрэнэй дэмжэлгэдэ хүртөө. Тэдэнэй тоодо 1000 тухай хүн өөрын хэрэг нээгээ, 500-гаад хүн ажал мэдэрэлгын туһаламжада хүртөө, 200 гаран хүн үмсынгөө ажахы хүгжөөгөө. Сарюуна ямаршье, нэрлэбэл, хори, хонгоодор, эхирэд гү, буряад дэгэл малгайнуудые захилаар оёжо бүтээдэг. Арадта эгээл хэрэгтэй болохо үндэһэн хубсаһа захилаар оёжо, шэмэглэжэ байдаг уран залуу бүлөөр омогорхомоор лэ. Юрэ Буряадай хүн зониие ниигэмэй талаар хамгаалгын яаман соёл, ёһо заншал дэлгэрүүлхэ зорилготой түсэлнүүдые ехэтэ дэмжэдэг юм. Гэрэлма Жигдэлмиева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.